Oke, kembali lagi di channel Ilham Malik Fajar. Kali ini saya akan membagikan livery seperti biasa. Dan mohon maaf sekali ya, di minggu-minggu ini saya jarang upload video. Kayaknya sekitar satu minggu saya sudah tidak upload. Oke, di video kali ini saya akan membagikan livery Sudiro Tunggak Jaya dengan julukan Bavika. Modnya ini dari mod Sotom Kodit Selendang Topi Plus by MN. Oke, kita mulai dari bagian depan. Di bagian depan terpampang jelas stiker Bavika. Di atasnya lagi terdapat logo Jetbus 13. Di topinya itu terdapat tulisan Bus Transjava. Nah, ini kayaknya bus via tol terus ya, jadi dijuluki dengan Bus Transjava. Di bawahnya lagi itu terdapat nama PO sendiri, PO Sudiro Tunggak Jaya. Di bawahnya lagi itu terdapat garis warna krom ya, membuat kesannya itu menjadi aerodinamis. Ke bawah lagi itu terdapat logo Mercedes-Benz dan di belakangnya terdapat STJN. Di bawahnya itu lampunya juga menggunakan lampu RGB ya, cukup bagus ya, warnanya itu pas loh perpaduannya. Mod ini mod paling mantap lah di bulan-bulan ini ya. Oke, untuk liverynya sendiri ini livery dari Mas Musafa Viful Umam. Di bagian samping itu terdapat pintu tengah. Nah, di sini terdapat pintu tengah. Jadi sasis Mercy ini tidak menggunakan pintu belakang ya. Ke belakang lagi. Di belakang itu terdapat dua kisi-kisi udara ya, yang besar untuk kisi-kisi mesin, nah yang kecil itu untuk kisi-kisi air radiator. Ke belakang lagi, wah kisi-kisinya itu tertutup ya, lampu strobo RGB cukup mantap sekali. Di bawahnya itu terdapat stiker Bavika. Kita ke samping lagi, di samping sebelah kanan itu terdapat satu kisi-kisi udara, kisi-kisi besar untuk mesin. Untuk velgnya ini terdapat warna pink dan putih. Untuk selendangnya sendiri ini menggunakan selendang Jetbus 13 dengan warna pink. Di kaca bagian atas juga itu terdapat logo WiFi. Untuk link modnya dan link liverynya nanti saya akan sediakan di deskripsi. Oke, sekian dulu video dari saya. Tunggu video selanjutnya. Jangan lupa like dan subscribe untuk membangun channel ini. Terima kasih.